Janet, ngicela ungi-emailele nankha ema-minutes tikwelitafula to our clients and call them to make sure ukuthi bonke bawatfolile. Hawu mphathi wami, ngiyakucela, ngicela mane ngikwende kusasa. Ngaleli hlelo lengijeke kuyolibukela Eswatini TV. Ngibona nanathi ikhathi setiyangishaya. Ngiyakucela mphathi, akusiko kukwedzelela. He, Janet, umushana kangaka, silumbi sitawuhamba sibuyele eNgilandi. Phela sale ungena nawe etimfene. Hawu, wangihleka mphathi. Ngitiphi leti timfo lengingadadi mina? Phela i-Eswatini TV seyente timfo taba melula. Ngamahlalekhukhwini wakho uyakhona kungena ku-Google Play Store udownloade le app lapho utokhona kubukela tonke letinhlelo lokhala ngato. I-Eswatini TV iyatfokota kukuletsela i-application lehamba namehlalekhukhwini wakho noma i-laptop. Bukela tonke tinhlelo letisakatwako naletasakatwa kumabonakudze edvute nawe noma nini noma kuphi. Yi-downloade ku-Google Play Store, ubhalise noma-ke ugcwalise imininingwane yakho. Bese usubscribe nga-20 emalangeni nje kuphela ngenyanga noma 240 emalangeni ngemnyaka usebenzisa MTN Momo wakho. Eswatini TV, sibuko semaswati.